dechrau'n reis gyffredin, wedyn symud i gorbach o. Yw'r ganu meton tanio, ond mewn eiliad, oh my god, dwi'n symud i fydd arall, gan agor yng nghegfedd o gafawr. Mae'r midleit yn mynd â fi i ganol emosiynau, yn fy nhynnu fyny law ac yna i bob ffordd. Mae'r gan erbyn hyn, ond nawr dwi'n newid mwd, mae'n ei gyffro, sleiddio ond yn swnio'n rhyddogach.